The Cuban Spanish dialect. Español cubano. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches, que volá, nos vemos, gracias, de nada, suerte, hasta luego, hasta mañana. Words and phrases. Guay, hacer, jamar, tipo, tipa, dale, alabado, estoy fachado, varo, guagua, chucho, tocado, galleta, tremendo hueso, chismoso, chismosa, fo, bicho, chupa chupa, no me da la gana, dan muela, pullover, yuca, tabaco, chor, bemba, key, yuma, babalao, oricha, tambor, guanajo, ño, fula, cheo, maceta, guajiro, muchacho, muchacha. Sample text. La rosa blanca. Cultivo una rosa blanca en junio como enero. Para el amigo sincero que me da su mano franca y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo. Cardo ni ortiga cultivo la rosa blanca. The wren. El reyesuelo. El reyesuelo tenía su nido en el cobertizo. Cuando los viejos se fueron, querían buscar jama para los chamas y los dejaron solos. Después de un rato, el papá reyesuelo regresó. ¿Pero qué ha pasado aquí?, dijo el papá. ¿Quién los lastimó, niños? Están todos apencados. Ay, papi, dicen los chamas. El cucú pasó por aquí hace poco. Se veía salvaje y horrible. Se puso ahí a vigilar el nido con esos ojotes grandes. Eso sí que nos metió tremendo miedo. Ya veo, dice el papá reyesuelo. ¿Para dónde se fue el tipo? Bueno, dicen. Se fue por ahí para allá. Espérense, el papá reyesuelo dice. Lo voy a perseguir. No se vayan a preocupar ahora, chicos. Lo voy a encontrar. Entonces ahí se fue volando detrás de él. Cuando llega a la curva, el león es el que está caminando por ahí. Pero el reyesuelo sí que no coge miedo. Se posa arriba de la espalda del león y lo empieza a regañar. ¿Pero qué haces tú andando a mi casa?, dice el papá. Y echándole miedo a mis hijos. Pero al león le resbala y sigue para adelante. Eso hace que el cabroncito lo regañe aún más fuerte. Te digo, tú no tienes ningún negocio ahí. Si viras, dice, bueno, ya verás. La verdad que no lo quiero hacer, dice, y al fin sube la pata. Pero te chivaría la espalda con mi pata en un segundo. Entonces se va volando de vuelta a su nido. Ahí tienen, chicos, dice el papá. Ya le enseñé lo que pasa. Él no vuelve más.